njengenxalenye yenkqubo zethu singurhulumente ukuqinisekisa uba silwisana nolwaphulomthetho, ingakumbi ulwaphulomthetho olujoliswe ekuhlukunyezweni koomama kwakunye nabantwana. Iyaqhubeka ke le nto de ibe ngathi urhulumente akho nto ayenzayo, kodwa asizukuyeka ukwenza ingxolo nokuhlaba umkhosi khona ukuze wonke umntu kwindawo akuyo athathe inxaxheba, wonke umntu akhulele uxanduva. Sicela abazali, sicela abantwana, sicela oomalume, oobhuti noosisi bakwazi ukuza ngaphambili baziripote. Ibuhlungu xa ufika kuthiwa apha kubuliwe umntu kodwa kunzima ubanjwa komntu. Enye yezinto eyenza kube nzima kakhulu into yoba abantu ofumanisa into yoba bayinxalenye yezi zinto ngabantu balapha ekhaya. So iifemeli ziqumane, ziqume ihlazo kuhlukunyezwa abantwana ngapha ecaleni. Umntana xa iretshiwe, noba uretshiwe ngubhuti, noba uretshiwe ngumalume, mayiziswe ngaphambili loo nto, ilungiswe kuba laa mntana uhlala engcikiveka ubomi bakhe bonke nento ayenziweyo ngumntu ambonayo into yokokuba ubehava as if akho nto irongo ayenzileyo. Abantu abangootata mabahlukane nokucinga into yokokuba ubudoda kukungonyamela abantu abangoomama. Ubudoda ayisiyo loo nto. Nabantwana mabafundiswe, ingakumbi abangamakhwenkwe, ukubaluleka kobudoda. Umntana akhule eyazi noxanduva loba xa ungumntu ongutata bekufanele uba ungumntu oziphatha kanjani. So siyasebenza ke, ndiyavuya ne-G20, ii-leaders ze-G20 ziyibonile le ngxaki, yadeklarishwa phaa uba yingxaki yehlabathi le. Singabe siyayibona kwezi ndawo sihleli kuzo kodwa iyenzeka nakumazwe ngamazwe, kodwa asiyifuni noba yenzeka phi, asifuni yenzeke nakweyiphi indawo. Abantu mabahlale kakuhle, bahlalisane kakuhle, baphilisane kakuhle. Eastern Cape, home of legends.